Timote nihna. Timote nihna a lian 1. Khrist Jesu sunga om nuntakna kamciamsa tawh kizui-a Pasian deihna hanga Khrist Jesu sawltakpi Paul in ka tapa it Timote tungah Pa Pasian le i Topa Khrist Jesu tung pana hehpihna, lainatna le lemna om ta hen. Ka thungetnate ah sun le zanin nang kong phawk tawntung a, ka pu ka pate hihsa bangin lungsim kitheihna siang tawh a na ka sep Pasian tungah lungdam ka ko hi. Lungnopna tawh ka kidim theih nadingin na khituite phawk kikin nang kong muh ding ka lunggulh mahmah hi. Na up taktakna ka phawk a, tua thu-upna na pi Lois sungah nungta masa-in, tua khitteh na nu Eunik sungah nungta a, tu-in nang sungah zong nungta hi cih teltakin ka taksang hi. Hih thu hangin nang tunga ka khut kong ngakna tungtawn a nang sunga om Pasian letsong pen na zapkuang den ding kong phawksak kik hi. Ahang in Pasian in eite zahkaihna kha hong pia loin vangliatna, itna le ei le ei ki-ukzawhna kha hong piazaw hi. Tua ahih ciangin i Topa thu na genkhiat ding maizum kei inla, ama thongkia ka hihna zong maizumpih tuan kei in. Ahi hangin Pasian vangliatna tawh lungdamna thu hanga ka thuak hong thuakpih in. Eite sepsa khatpeuh hang hi loin ama ngimna le hehpihna hangin hong honkhia a, nuntakna siangtho-a nungta dingin hong sam hi. Hun kipat ma-in hih hehpihna Khrist Jesu sungah eite hong kipia zo hi. Ahi hangin tua hehpihna eite Honpa Khrist Jesu hong kilatna tungtawnin tu-in hong kilakkhia hi. Amah in sihna susia a, lungdamna thu tungtawnin nuntakna le sih theih lohna hong puak hi. Tua hi a, hih lungdamna thu tawh kisai-in a tangkopa, sawltakpipa le siapa dingin kei hong kiseh hi. Tua thu hangin hih banga a thuak ka hi hi. Tua hi napi ka maizum kei hi. Bang hang hiam cih leh ken ka uppa ka thei a, amah ka kepsakte tua ni adingin kem zo ding cih teltakin ka thei hi. Kei tung pana na zaksate, Khrist Jesu sunga om upna le itna tawh hilhna kician lahna-in lenkip in. Nang hong kikemsak na hoih kemin eite sunga teng a Kha Siangtho huhna tawh na cing in. Phaigilas le Hermogenes-te zong kihelin Asia gama omte khempeuh in kei hong taisat lam na thei hi. Topa in Onesiforas-te innkuan tungah a lainatna na lak ta hen. Bang hang hiam cih leh amah in ka kolbulh maizumpih loin thathak hong ngahsak ngitnget hi. Hong maizumpih gen loh Rome ah a om lai-in kei hong muh matengin haksapi-in hong zong hi. Tua niteh Topa kiang pana lainatna mu dingin Topa in seh ta hen. Amah in Ephesus ah lam tampi-in kei hong huh lam teltakin na thei hi.